Bidhan Sabha haiya khe kwthal kokchap panda khwlaijakmani o thai. O thaiono eba khe chini jwngjal rokni kok tisamani thai. Nugwi mankha na kebo ya kebo khakcha phaising hinkhe Tipra Mothani MLA rok hinkhe Tiprasano mwthangna hinwi Greater Tipraland tei manthai sokthai ni bagwi chiriklaijak tei khaksa hinkhe bobo haino Tiprasa Lampodo Jamatia eba khai borom gwnang MLA bo hinkhe thujak Tiprasani hamklai chiyalo thang thujak supak hamkrai bagwi dohorjak kok sanani odhikar riwi hai phano thuwi tongjak, wanalaijak lukurok bahai khe obo hai wngmano, bahai khe Tiprasani kaham wngmano, wanalaijak bahai khe chwng thinango bwswk kaham wngmano, hapung hatai twi kwrwi eba khe pherang chati current omo hai rok kwrwi, school kwrwi aborokni bagwi kok tisana kwlai thujak ex minister Lampodo Jamatia eba khe mayor wngwi thang sokjak Bidhan Sabha kwthal, kwthal kokcham panda. Wanalaijak kaming amchaini lukurok nugwi tabuk wansukdi chwng dohormani no kok thaisa saya eba khe sanani phaisingbo thujak. Chaya kwrwi nai tongdi jatini khorang, kwrwngwi tongdi jatini khorang bai.